Ayunan makhluk semulja sarang Allah du'e manja semikere da umat tak kok tak masuk surga sekarang tepate ayunan padiraate Allahumma shalli ala Muhammad. Berbahagia selalu rekan Sabhadi beserta istri tercintanya Alek Faiza. Sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Bapak Yusuf Benasari, Ibu Har.
usted dari sekarang tepate Nabi ayunan paniraate Allahumma salli ala Muhammad. Tidu salerana tungana tada agena dunia kala ben esena arasata